Ta un momento grandi, un momento grandi dikon pasobra nos a logra den pas i trankilidat realisá traspaso na un manera ordená di parti di FFDK na gobièrnu i despues di parti di gobièrnu pa e fundashon nobo Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou. Esaki ta konforme e vishon i maneho di Gobièrnu di Kòrsou, e maneho deportivo. Nos a apuntá e Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou pa ehekutá e maneho deportivo i nos ta kanando e kaminda aki. Nos ta hopi kontentu ku awe nos a realisá e firmamentu di e traspaso di Sentro Deportivo Kòrsou ku tur su fasilidatnan deportivo i dentro di ménos ku sinku dia e traspaso aki lo tuma lugá di forma ofisial ke men promé ku dia 15 di yüni. Awor e Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou ta esun enkargá ku maneho i atministrashon di Sentro Deportivo Kòrsou su fasilidatnan. Nos di FFDK tabata spera e momento aki ansiosamente. Mi tin ku bisa ku ta despues di mas di un aña ku nos ta trahando pa por yega na un solushon. For di febrüari 2015 ya minister president a duna di konosé ku e ta bai di akuerdo pa nos yega na e akuerdo. Loke a tarda un tiki mas tabata ku nos mester a warda riba abogadonan pa nan kambia kosnan, etc. Trabou tin. E aktividatnan di skolnan tambe lo bai kuminsá, pero nan no lo kuminsá direktamente for di awor aki. Pasobra nos tur sa ku awor aki ta temporada di fakansi ta bai dal sera. Dus nos ta prepará pa nos fakansieplan ku ta bai tin den luna di yüli. Esei ta eigenlijk e proyekto mas grandi ku tin awor aki. Anto tiki tiki nos ta bai kuminsá informá afó kon pa por aserká, nos bisa, e kompleho aki. So nos tambe ta bini ku un maneho, nos bisa, agresivo pa nos por bai riba e merkado privá. Manera señor Castro a indiká, nos mester di forsa di merkado privá. Pasobra ku gobièrnu so nos no por hasiel. Gobièrnu ta hinka hopi den dje, pero e merkado privá tambe tiki tiki mester bin aportá den nos stadion nashonal.